Lakhai 25 Nilip MAC constituency kaparlo Langsomepi rong nerkep arat atum Therepo niphai 22 arni kedam kevang kejoi keji aphan Langsomepi adolong kasemarpon. Langsomepi rong nerkep arat atum dolong kave arjording piklo. Dolong kahenodak pen ajok student atum kedam kevang kesung nang lapen bike, auto, cycle kachingkoi akesung dopiklo. Lapen akeng kachinglok anta dolo. Dolong kavedet pen ajok sung-olo pusi chethanpon. Langsomepi arat atum edon pen tangka sika 150 atangka chirungpon pensi JCB pen tovar pasurponlo. Lapen dolong anujok sitame eponlo. Lapen thengpi adolongsi chesemarponji pusi chethanpon. Bangso dolong kachesemar along Chokihola Town Committee Chairman Vinson Ronghang, Sar Bidya Sing Teron atum ning keme pen cherapdun pusi thanpon. Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi, manpeng kedo Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum bangso akesung pen nangrapvek tha pusi Langsomepi arat atum chiningripon. Nilip pen Philip Tisso report, TK News. Lok, kom se kom Kupara school atum atum, Langropara school kevang atum kom se kom bang 400 student atum do. Halatum aphan kangjinso pen ajoksi pini nelitum edon pen 150 tangka chirungsi pini nelitum laso akam klem nangkok. Lake kadokave aphanta pachinilo. Pen nelitum akitu kesung, kadokave kethek keding sitame nangchelangdun ason te mesen po pusi pini nelitum la do-an atum pen sitame gaonbura atum sitame chonghonglo. Atheke ladak pini laso sorkar ningkan 10 ningkan 15 ne dolo sitame nelitum aphan neli jongjong pen nangrap sitame sorkar pen son nangkerap bang avelang lala kelong bang. Lasi pini aphrang Congress sorkar nelitum aphan 1 lakh 2 lakh ne tangka nangpisi nelitum laso akam klemlo. Tame non laso sorkar kevang abang nelitum akerap theklonglelang lala suki kelong aphan nang. Lasi nelitum be koi rat pen kachiningri atum kangtung pata pata kachiningri atum kangtung ke lahenlo. La student atum aphan lapen la Langsomepi arlong aphan, ahavar aphan nangchelang nangchingjinso la nangrap asonte pusi nelitum nangchiningri. Atheke ladak business pini ne punon silonyan apirthe ke nelitum Langsomepi ape pensi kadokave han punon kachijor aso punon ta pensi kedam dong bojar pini ne pusi. Lasi labang nanglitum aphan kethek keding atum aphan chiningrilo. Un-an pen keprap pen sorkar ahin pen nangcherapji aphansi nelitum ahin pen. Nilip homosti along kechengsi Deopani akedai Langsomepi Nilip homosti ke kechengsi lo. Pini ladak Langsomepi adolong nelitum bamboo bridge chek adolong number aroi along nelitum methangsi kaita chebonai ponbom lapen nelitumsi chukim pen cheleng ponbom. Pini ta lasonthotsi nelitum JCB kachirung kachirung pen JCB hangsi non JCB ta paphur bomlo la home pipe kepipji aphan. Lapen labangso adolong kevik pen ajok keklo abang dopiklo, auto pen kachingkoi abang dopiklo, areng keso abang dopiklo. Lasi pini ke labangso adolong ako nelitum meramoti, mane ako repairing thuji aphansi, ba kekim thuji aphansi nelitum chepethiklo rong asar do-an pen. Aningkan alom sitame nelitum la chek adolong kekim ahut abangke itum kachinghon asarlo Pobitro Rongpi alang sitame nangcherapdunlo, ahut pen 10,000 ta nangpidundunlo lapen 5,000 nangpidun ahut sitame dolo. Lasi nelitum ning thelo alangli sitame labangso a-news kelong pen alang sitame ning chingpu pen nelitum aphan nangcherapdunpo pusi nelitum ning thelo. Atheke alangli tovar he sand gravel atovar sitame nelitum aphan nangpilo. Aphrang ke kedam siksak-o tovar sitame non abangke sand gravel kedo pen ajok kedam abang asapso joy muchetlo nelitum. Lasi non la labangso a-bridge nelitum non abangke RCC lapu ke longlelang sitame la wooden bridge mate thengpi adolong kasemar along sitame alangli ahin pen sitame nangcherapdunpo pusi neli ning thelo. Anchot ta kali itum kachinghon nailo itum asarlo, itum a-Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame itum rat kedo-an pen Langsomepi arat pen itum chiningrilo. Alangli ahin pen sitame labangso aputhak ardi nangpidun pen nelitum arong akeduk akesung nangchinidun pen nangcherapdunji aphansi chiningrilo. Atheke nelitum arong sodet un-edet ahut sitame duk do-olo nelitum lapen nelitum arong ta thetan pamohet lapu arong asar sitame ningjelo, ladak rong nerkep an do pangrumpet pulote. Lapen penang rong asar seme pini nangchetong anlo. Lasi nelitum aphan nangkerap aphansi nelitum rong isi pen seme mo kevangjilang arni ke nelitum cherap ponpo pusi nanglitum along pangdak.